yaat mo ken kinadungo nga intuki mo ditoy baruko iliw buken ka ijak masar kedan kinaumbi kinasudi haayan amin nga agit mo ken arakot mo kailiw ko idan ayat ko aniyake ngamine anaglawa jay taaw taumaya lakuma ken ka sumarong ka tawag ken surat mo di danton makaanay amang ep-ep iliw ko kaawan mo dito'y sibay kailiw ko idan ayat ko aniyake ngamine anaglawa jay taaw taumaya lakma ken ka sumarong ka tawag ken surat mo di danton makaanay amang ep-ep iliw ko kaawan mo dito'y sibay amang ep-ep iliw ko
mangrema sakin ka adinak ay suratan dinak ay awagan kastoy ka dinagdinarean kunam nga inoran oras si kantong tumawa kunam alinawas patuludan na pisura uray may sa awan tinungpal mo inuulbon lating kaisa sao tunggal lumalagip ka ay ayamin day tirik na biyag ko pumustakan siya kadimit at katarik na ket na siya hindi ko na kalat at kanunod ko kasla maperdi to'y ulo gaput rituel day to'y puso pangrema sakin ka adinak nagdinarean kunam nga inoran oras masikan ko tumawa kunam alinawas patuludan naktisura uray may sa awan tinungmal mo inuulbon lating kaisa sao uray may sa awan tinungmal mo inuulbon lating kaisa sao malagi ko pa'y lakay di ka mo na makita impereng mo't matang parukungkot minat matang kami tinidayan inagnaro tinalikodan nagsauka ket kunam ay ading naglapsat ka saan ang nagbayang pinasyarnak jay paway
mo ingkang arut sinumbatan napan kamet den gimata Chivas ngayon ta nagsangwan Hanayan na nagragsak dinaginom ta di Chivas Nagpulutan ka nalabaga aman sanas Ket idi maturog ka nakankat na imas ngem idi makariing ka di ka manen makaidna Naglabas ti Panawen, intang arut nagkalaysa. Adun akaduata masweding nga kunada. Ngem uray lukasta, natalnat panagden nata, arit tapay ti dagduma. Nagkalay sa tinabongga et idi maturog ka inakantak na imas ngem idi makariing ka di ka manen makaidna. Okay, so kiso. Dark
kalsada, kumao, kuminta. Daot ni kud abo mapadas, mandiyahi ug awak makarala. Dapat kuragan pagriga, sinaon mekiti sa gabasi. Wada din dumating pa'y ay project, bantayan ta di magipikipi. Ilimihan ang gagamis, no waday maubla-ulay libre, waday tempo yahay man ini. Ulay ito magadipo palitan, ilimihan ang gagamarenda, ilimihan ang gagamarenda. Alright! Ganyan na po din ang kanta ng mga luwan. Sukiso! Dito pa lang programa tayo ng buwan-buwan. Layaw ni Ilocano. Siyang tutay ang asawa, piliyek tutay adot kwarta na uray. Bakit ako ribete? At may tutay kung kunada uray. Bakit nung masulit at luwa, ikut-kude ay kumayet-yet ka. Ay when kut-kudem kumagat, kut-kudem nagate, ari kape magtimbut-timbukel, kitae, kutun nakatakake. Kay kagat na anong mabaga na kagagatela tas laaba, himdem o kutum ital-talo. Kay kayang kulaing, entay baklang, entay babae, abong mangera, tatay bakla. Pasak mo lang nagulinig na. Entay babae, abong mangera, sigurado pa'y naiskandalosa. Anang sabna, mangeg ni bakiterya. Ay when kudem kumagat, kudem nagatel, ari kapem magtimbut-timbukel, kitae, tay utun nakataktakye. Kay kagat na alumabaga na kagagatela kaslaba, and then on, kutun kitang-talo. Alright! Layaw ni Ilocano. Yes! Ay when kudem kumagat, kudem nagatel, ari kapem magtimbu-timbuket, kitae, bungaw kayang angkel. Kay kagat na alumabaga na kagagatel, akas lakoka. And then on, kutun ital-talo. And then on, kutun ital-talo. Oh, alright.
ang puso na ikala. Anya pa'y deserservina, nasamit alang elangenta. Awan amok, anak ka basulak ka. Ikaden na awan na basulak, kay naramit kumit amin ang pagragsakan. Manyan ing subat mo, sinaktamla ito'y puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karin kanya ingkat nalikudan, martir ang puso na ikala. Anya pa'y deserservina, nasamit alang elangenta. Awan amok, anak ka basulak ka. Kita din na awan nagbasulak. Tain pa ay ko amin, ako ba alam, kita din na awan nagbasulang. Sikat ng perdi ng waswas teriya, ng keltay kagagitiar baan. Kadenang awan na basulak, kay naramit kumit amin ang pagragsakan. Namanyating subat mo, sinaktamla ito'y puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karin kanya
Dagipek, dagiti na palabas ko Sla ka dateng nga tao Nga di ka mo titurungin No dingeg naklang kumatinaganap ko Nabayag metenen nga agayem ta Kita dumeten iti naglabasan ta Kita ginggana ita Sika iti kadwa Among nga urayem ti saludsud ko ken ka Uray haan ko sigurado't masakbayan Kenawa nagunod ko nga rapaan Umanayen ka di tiyaya Uray awan mabalinak Maikarim ka di nga kadwanak Nga magingga nga itahan ko pa'y sigurado No kaya kun nga sangwen ti biag ti pamilyado Masapul ko pa'y bati panawen When mo damagin Among nga nabayagin nga urayen Anya nga rutiro pa nga iparangko Tay kumangarut met maipanakkel mo Namaiklatan nga ti ayat Nga iso ti mangpuno Kadag ito'y pagkuranga Kinisulang ti mabalin ko Urayaan ko Siguradon masakbayan Kenawa nagunod ko nga harapan Umanayen ka di tiayan Uray awan mabalinak Maikarim ka di nga kadwan na Anyaman ti mapasama Nga kadwan ka Di na may wenoriga Tatiyayat nga ipaay ko Ketayat nga napudno Ketaramid at tiyamin Tasikan ti biyag ko Masakbayak Kenawa nagunod ko nga harapan Umanayin ka di tiyaya Uray awan mabalinak Maikarim ka di nga kadwanak Maikarim ka di nga kadwanak Maikarim ka di nga kadwanak Nagrigat gayam Di mayadayo kanyam Anyang aliday nanto'y lubong ko Nagbayag nga lumabas Dagiti alal daw Mahililiw ka dagiti arakok mo
Numabalin lang kuma nga adakan ditoy kadarabi nga aglabas kayat ka nga marigna awan maaramida noan nga ikidem dagiti mata ken panunuten nga agkadwata para lang kanyam daytoy nga ayat ko hanyag baliw uray aginadayo arara papen ka sika ditoy din na daytoy nga biyag ko ket isagot ko kanyam daytoy puso nagmayat nga panunutin dagiti na palabas dagiti arakog mo kanyak kayat kan ditoy denak aguray kanyam tatinagyan nato'y puso awan sa balinuhan nga sika day tapanagayat mo para lang kanyam daytoy nga ayat ko anyag baliw uray aginadayo ara papen ka sika ditoy din na daytoy nga biyag ko ket isagot ko kanyang daytoy puso para lang kanyam daytoy nga ayat ko anyag baliw uray aginadayo arara papen ka sika ditoy din na daytoy nga biyag ko ket isagot ko kanyang daytoy puso Ko'y pagarup nga nadaning tayta nabayag na tenen manipod di nagkasarta malagip ko pa'y lang idi rugi na di ka mo nga sangwen iyag pamilya adun nagkurang di ka mo no kaya ngam di ka ngayon mipat kapuy di aya kamanipo di kaniya po nagsubli di karita aan nga maperdi agyaman na kaputi sagot mo daytoy nga babae nga inay ayat ko amok tirasun no apay nga isuna tamas lalo ket di nga maamamu ka no dumteng di panawen nga panakaupay adda kaayat ko nga mang tartarabay
masikan iti mata no di ka mo ti turunget ti agdama anyang agasat ko aputoy ented mo mariknak ti ayat nga napuno ang gapu iti sasaong pamilya ket na iturong sikat ti madaydayo Diyos ako agiyaman nakaputi sagot mo daytoy nga babae nga inay ayat ko amok ti rason no apay nga isuna tamas lalo kadi na mamamuka kasanoy ti ayat ngahan nga na Diyosan bakadot sukisok ti pagtaingan kauray no adu iti pagkaburi-buran niyapog Diyos kadwata pagtalkan niyapog Diyos kadwata pagtalkan Numadagdagsenan ka kin maupupapay ka kin Jesus ka nga agpasibay dalan mo ket sumipnget tapuso magladingit kumita ka laing ken Apo Jesus O Diyos Apo tulungan na daytoy abiyag mapuan ragsak ti pinagrigrigan ket sikat pagsanggira ngaruditaken kaano man di nakadipan panawan hingganat langit siya kun ititulungan panagbiag dito'y daga ket napuan ti problema yaman pa'y takarin ti tumulong tuy lasag ket nakapsot namnama dito'y pusok ragsak ko tasika iti kadwa O Diyos Apo, tulungan na daytoy abiyag mapuan ayat ti pinagrigrigat ket sikat pagsanggirak ngaruditaken kaano man di nakadipan panawan hingganat langit siya kuni itulungan
Ngaruditan ken kaano man di nakadi panpanawan engganat lang siya kuni titulungan hingganat lang siya kuni titulungan.